abantu bagikizwa no kubaronderera inyigisho zijanye n'abantu bagikizwa sivyo. Nk'uyu munsi Gatieri urazi ko hari umuntu ushaka kumubaza uti mbega wewe ubona uzoja mwijuru? Shalom shalom bakunzi bahori CANAAN TV, turaramukije mu izina rya Kristo Yesu. Turabakaze kwino mboneshakure. Uyu munsi tugize umugisha wo guhura namwe no kuganira namwe nk'uko duhora tubigenza. Dufise umukozi w'Imana mukunda kubona kuri kamera. Amahoro neza. Amahoro neza Thierry, muraye neza? Ndashima Imana. Weekend heze yagenze neza? Nukuri yagenze neza cyane gose. Ego. Wow. Bayirangije neza. Uyu munsi twabyutse turi bazima. Ibintu byo gushima. Ego. Wa nivyo gushima. Imana izigama abantu bayo, izigama ishengero, kandi hari umuntu umwe yigeze kuvuga ngo ubutunzi Imana canke Yesu afise mu isi ngo ni ishengero ryiwe. Iryo ngo agitaho ijoro n'umurango, aribera amaso, arizigama uko bukeye uko bwije. Urazi gituma Imana yitayeho ishengero. Urumva ishengero ni nk'umu ambassadeur w'Imana mu isi. Kuko uyu munsi ishengero ubundi niryo ryateza kugaragaza ubuzima bw'Imana ngaha mu isi. Rero urumva n'igihugu cyose citaho uwo catumye, nico kimumenya, kamenya ingene inzabamwo, kamenya ingene afungura, ingene abana biga, ingene yideplasa, vyose n'igihugu kiba kibijejwe. Rero n'Imana iritaho cane ishengero. Abantu bayikorera mu kuri no mu mpema, Imana ibitaho cane. Amen. Irabitaho cane kubera bari mu gishingo cayo. Umukizwa umwe yaravuze ngo ibyago igihugu kigira ngo mbaye ndi perezida nopfunga bakizwa, kuko nibo batuma biba yaba bagororoka neza, bagasenga neza, bakumvira Imana neza, ngo igihugu coba amahoro. Yego nivyo. Nivyo kubera dufatiye no ngaha mu Burundi wacu, abantu bavuga ngo bakorera Imana, basenga Imana, ubundi ni pourcentage nini. Mugabo uravye ubuzima abantu babayeho, nta buzima bw'Imana burimo. Rero bisigura ngo ntitwamenye abo turi, ntitwamenye nico duhamagarirwa gukora. Ari naco gituma ubona ibintu bisa uko bisa. Ubundi yaba hariho abasenga bose, iyo baba bagaragaza ubuzima bw'Imana, tuba turi mu buzima buryoshe gose. Niko kuri pe. Dutangura mu turagize Imana kazi. Oh, haleluya, haleluya. Mana yera, Mana nziza, cishijwe bugufi imbere yawe no kugushima. Cishijwe bugufi no kugutazira, mvuga ngo uri mwiza, uri mwiza, urera, uragororotse, ugira neza bugaca bukira. Mwami Imana, umutima wanje uraguhimbaza, kandi n'ibindi mwo byose biraguhimbaza, kuko nico naremewe kugushima, naremewe kuguhimbaza, naremewe kugutazira, kandi abari mu isi bose Mwami Imana naco twaremewe. Rero muri kano kanya tugiye kuganira ijambo ryawe, turasaba mpwemu yera, kuko hari byose bigenda neza. Mpwemu yera tuguhaye ikaze na karibu. Ngwino ufate controle y'imitima yacu, y'ubwenge bwacu, y'igumbagumba byacu, y'impwemu yacu. Ikitugize cyose ndasenze ngo abe ari wewe ukiganza, udukoresha ivyo ugomba bishobora kubera inyungu abazovyumva. Turagushimiye kandi turakuninahaje. Icubahiro cyose gikomeze kubica umwami wacu Yesu Kristo, mu izina ryiwe ryera dusenze gutyo. Amen. Amen, amen. Uyu munsi tugiye kuganira ku buzima bwo mu gakiza, aho abantu bamwe baba ngo tugiye kuganira ku kintu cyitwa gukura mu gakiza, aho umuntu ashobora kuja imbere y'Imana asenga ikibazo kikishuka, aho abantu bashobora kuba mu gakiza barakuze, no mu isengesho umuntu ariko arasenga ari umuntu yakuze mu gakiza kenshi uravyumva, ariko kandi hari n'abandi aba imbere y'Imana akamasaba ibintu ntabibone,
mu by'ukuri iyo tuvuze gukura mu gakiza mwe mwubiki urumva reka imbere yuko dutangura kuganira tubanze dusome ijambo ry'Imana kuko ivyo tuvuga byose ntitubivuga tuvyikuriye mu bwenge bwacu ariko tubivuga tubikuye mu ijambo ry'Imana. Uyu munsi hariho abantu benshi uvyumve bari mu nzu y'Imana mugabo ari abantu kandi bamaze imyaka myinshi mu gakiza ariko ntibigeze bakura, ntibigeze bamenya ikibanza cyabo, ntibigeze bamenya uburenganzira bafise mu bwami. Kandi rero umuntu nk'uyu nukuri ni ikibazo gikomeye, ntamenye uwari, ntamenye icyo yagizwe, ntamenye icyo arekuriwe, ntamenye icyo atarekuriwe. Uza uraba umwana arishaka kwivundagaza kuko ni kwangana. Umwana arashobora kurira kandi kineye kugenda akagitora muri frigo akarera ngo ntibakimuhaye kuko ni umwana. Ariko umuntu akuze aramenya ibyo arekuriwe, aramenya ibyo akwiye gukora, aramenya kuko ari umuntu akuze. Rero no mu Mana hari abantu vrema ubaravye ubona ko batakuze mu nyifato, mu bikorwa bakora, mu byo bizera, kandi abantu benshi barazimiriye mu nzu y'Imana kubera ari abantu. Reka dusome ijambo ry'Imana, dusome mu Bigalatiya igice ca 4 turahera ku murongo wa mbere dushikane ku murongo w'7. Haravuga ngo ariko ndavuga yuko samuragwa iyo akiri umwana ataca atandukanirako n'umushumba naho ari wenyine n'ibintu byose. Uriko uravyumva ngo ariko aganzwa n'abamuzigama n'ababwiriza kugeza mu gihe cyashinzwe na se. Natwe ni nuko tukiri abana twari tujakariye ibya mbere byo mu isi, maze igihe gikwiye gishitse Imana ituma umwana wayo yavyawe n'umugore kandi yavutse aganzwa n'ivyagezwe ngo acungure abaganzwa n'ivyagezwe biduhesha gucika abana bayo. Kandi kuko muri abana bayo Imana yatumye mpwemu w'umwana wayo muri mitima yacu ataka ati abadata. Nico gituma utakiri umushumba ariko uri umwana wayo, kandi ko uri umwana wayo uri umuragwa ubihawe n'Imana. Uriko uravyumva ikomparizo batanze. Umukristo atakuze, umukristo atamenye ko ari umwana w'Imana, umukristo atamenye ko iby'Imana igenera abana bayo nawe ari ivyiwe, asa n'umwana akiri muto. Urana nk'umwana iyo abavyeyi biwe bapfuye, se yasize ubutunzi, amafaranga ku makonte, yasize amazu, uwo mwana baramugenera ibyarya, baramugenera ibyo akoresha, ntashobora kujeraho kuko ntaragira imyaka ya gestion. abasa n'umukozi, abasa n'umushumba, kubera urumva nta safise kuri ivyo bintu kandi ari ivyiwe, kuko abamugana hari nabo babitwara, hari nabo babizuruma. Mugabo nka so yagusize uri umwana akuze nta muntu yo gutwara ibintu vyawe. Mugabo igihe uri umwana barashobora kubikwiba. Turamaze kuvyumva kenshi mu miryango, ugasanga abana baravuga ngo data wacu canke mama wacu canke senge yaragurishije inzu yacu canke nasanze yarayiyanditseko. Uriko uravyumva kubera se yabasize ari bato, batazi neza ibintu vyabo. Ariko umwana akuze aramenya ati inzu ni ya papa, iriya parcelle ni ya papa, kandi ya papa ni yiwe, nta muntu numwe afise uburenganzira bwo kuyimutwara. Mugabo igihe akiri umwana barashobora kuyimutwara. Uyu munsi rero wabivuze uti hari n'abantu iyo basenga umva ko ari abana, vyose ni jewe. Uturaba umwana niyo umuhaye umukate ukamubwira ngo ntagu, kandi ari we wamuhaye kuko ni umwana. Uriko uravyumva? Ndero n'abakristo batarakura ikizobaranga ari isengera bonyene. Yateye imbere
akumva yakomesheje, arasengera abana, agasengera abantu bo mu nzu iwe, reste ntibimuraba. Ariko uzuraba umwana akuze, mu rugo, arabona ati kumbe ngaha hantu ntihameze neza, harakeneye ko hasigwa akarange, cyangwa akavuga ati no, uyu muryango ndabona umeze gute, cyangwa ndabona arabona utuntu tutameze neza, kadushira ku rutonde kuko n'umwana akuze, kandi avuga ngo ibi ni gwandi, ibintu vya papa n'ivyanje. Rero n'umukristo akuze agira umutwaro bitagenda neza, ngo maze igihe gikwiye gishitse, Imana ituma umwana wayo yavyawe n'umugore, kandi yavutse aganzwa n'ivyagezwe, ngo acungure abaganzwa n'ivyagezwe, biduhesha gucika abana bayo. Urumva, twebwe twaganzwa n'iki n'ivyagezwe, twese ntitwari abana. Urumva, ntitwari abana, ariko ngo igihe kigeze Imana ikora iki? Irungika umwana wayo, kandi nawe yaja aganzwa n'ivyagezwe kuko amategeko nawe yaramufata. Yaje rero mw'isi ngo agire iki? Adukure kwayo mategeko, adukure kw'ivyo vyagezwe. Atavuga ngo yaje kubikuraho, oya. Ariko uyu munsi sivyo bituma duhinduka abana b'Imana. Ikiduhindura abana b'Imana n'ukwizera uwo Imana yatumye, kandi uyo ni watuma duhinduka abana b'Imana kubwo kumwizera. Rero yaje kudukura ko ivyari bituremerereye tutanashobora, kuko ivyageze ntitugeze tubishobora, kandi n'uyu munsi ntitubishobora. N'uyu munsi biratugora, ntitubishobora, ariko twezwa nawe, dushobozwa nawe. Niyo dutemvye aratuvyura akakubwira ati mpore mwana wanje, komeza urugendo, ndi kumwe nawe, buhoro buhoro ukagenda ubandanya. Haleluya. Rero ivyo oye bimenywa n'umwana amaze gukura, sivyo? Nk'uyu munsi Gatieri, urazi ko hari umuntu ashaka kumubaza uti mbega wewe ubona uzoja mw'ijuru? Akakubwira ngo ntavyo nzi n'ukuri, ngo urumva ngo ariko aravyumva. Uwo ni umwana. Tieri, nta kintu na kimwe gishobora kukwambura identite wahawe muri Kristo Yesu. Uyu munsi nta kintu na kimwe cotuma mu bana mfise bane, naho boba bigaba gute, ntibashobora gutakaza identite yo kwitwa umwana wanje. Oya, gusa hariho ivyiza yabwirizwa kuronka mugabo adashobora gushikira kubwo inyifato yiwe, ari nayo ituma agiga umwana agacika wa mushumba kandi atarakwiye kuba, akifata nk'umushumba kandi atarakwiye kuba umushumba. Mugabo umwana akuze, umwana aze cari arazi kwa beneficia ibintu vyo kwa papa wiwe. Natwe uyu munsi umwana yakuze aramenya ngo jewe ndi umwana w'Imana, kandi sidamugirwa nuko nakoze ibikorwa, namugizwe nuko Kristo yancunguye, nkamwizera, nkizera ko yamenya amaraso yiwe kugira ngo jewe mpabwe ubugingo. Rero Kristo ni watuma tuba abana b'Imana, si bikogwa. Si bikogwa. Rero umwana akuze aramenya identite afise mu Mana. Sinzi ko ngerageje kugusigurira. Murakoze cyane, bivuze neza cyane kandi birasiguritse. Ariko umuntu ashobora kwibaza, mu by'ukuri iyo umwana ari mu rugo, hirya yuko yabyawe kandi ababyeyi bateza kumwitaho, nawe ubwiwe arafise ico no kwita ama responsabilité ateza kuzuza. Hariho kwitaho ibyo mu rugo, kubicunga, kubihagararira, gukura no gushobora gutuma wa muryango ukomeza gutera imbere. Ba bantu bakiri mu nzu, baba bo mu nzu y'Imana batazi guhagarara neza, baguma ari abana bagahakwa kandi ari basamuragwa b'ivy'ubwami. Bakebure cyangwa bagira inama, barabivamo gute kugeza igihe batora identite yabo nk'Abakristo bashobora guhagararira ivy'ubwami koko? Icyambere bakwiye kumenya, niyaba warizeye Kristo vy'ukuri, ukamwakira ukamwimika mu bugingo bwawe, menya ko wamaze guhindurirwa identite. Wahindutse iki? Wahindutse umwana w'Imana, kuko Kristo ni watuma uhinduka umwana w'Imana. Kristo ni wagukurako cyacagirije cyari kuri wewe, kuko umuntu wese abaho
arafise dosiye mu bubiko bw'Imana imwagiriza ko ari umunyabyaha, sivyo? Ariko iyo umwizeye aragenda muri tiruware y'Imana akayikura akayitabura, kuko icete cyatwagiriza ngo Yesu yagize yarakibambanye ku musaraba aragitabura. Rero agitabura gute? Wewe igihe umwizeye ico cagirije kirakuvako. Ico ni cambere ubanza kumenya. Hanyuma ikigira kabiri, ikintu gituma ukura, ikintu gituma ukura nukuba mu ijambo ry'Imana, kuko iri jambo ryo rigukuza, niyo mata niyo njya niyo njya ufungurira impwemu yawe, hama igatuma ukura, hama kandi ukamenya n'amadroit yawe, n'amadroit yawe. Kuko uyu munsi hariho n'abakozi b'Imana, je mpora ndabibona, hariho n'abakozi b'Imana bagenda bahenda abantu, bagenda babahenda bakababwira ngo kora ibi kugira uronke ibi, kora ibi kugira uronke biriya. Nagera ndakubwire muntu w'Imana, none wewe ninde yo kugira ngo papa wawe aguhe ikintu banza umuhe igiturire? Papa wawe banza kumuha. Hariho n'abantu bavuga ngo kugira ngo ndagusengere, kugira ngo banza utange ikimazi. Eske ivyo bintu wumva ari byo Gatieri? Kristo yaravuze ngo ndabaherebu, ndabahaye ingabire, sivyo? Ndabahaye ingabire, kandi izi ngabire ndabahaye ndazibahereye ubuntu, nta kiguzi na kimwe mutanze. Ndazibahereye ubuntu kandi ndazibahaye kugira ngo zigire ikizagura ubwami. Rero namwe genda mu bitangira ubuntu. Mugabo umwana baraza bakamubwira bati rumva rero kugira ngo uronke ibi n'ibi n'ibi banza utange, niho Imana iguha. Eske uyu munsi papa wawe ugwaye yo kubwira ngo kugira ndakuvunze banza umpa amafaranga? Sivyo wowe ukeneye amahera yo kwideplace canke kugura ikintu runaka, papa wakakubwira ngo kugira ndaguhe ayo mahera banza umpe nawe? Oya wapi? Wowe ukeneye inzu ubamwo, papa wabishoboye kuyiguha, akakubwira ngo no banza urihe kugira ndayiguha? None humva ko dukwiye gukura tukamenya ibyo turekuriwe mu bwami. Umwana w'Imana arekuriwe ikintu icyo ari cyo cyose, kandi Imana ikabona icyo kintu kibereye, icyo kintu kigukwiriye, kidashobora kuko n'ibyo Imana ireka kuguha kubera ibona aho ugeze utari capable kujera ivyo bintu. Nkuko n'umwana twabibonye ataragera mu rugezo rwo kujera ibyo se yasize, ntibabimu kubera yo vyonona. Rero nawe ukugenda uba mu ijambo, ukugenda usenga, ni kugenda wakira kumenya, ni kugenda wakira gutahura, ni kugenda uhishurirwa, ni kugenda ukura. Haleluya. Rero n'umwana uko akura mu myaka kandi agakura mu kumenya ama responsabilité afise, niko bamurekurira no kujera. Rero uyu munsi abana b'Imana kubera kuba abana baranyagwa, baribwa kubera ari abana. Imana nta kintu na kimwe uyigura kugira ngo uyiguhe ibyo iguhaye. Mugabo kitabuza ko ushobora guhezagira umukozi w'Imana uko mpwemu w'Imana kurongora. Kuko ngo n'abakozi b'Imana batungwa n'ibikorwa bakora, nabo nico gikorwa kandi Imana irabahezagira. Mugabo batagize ibiharuro, kuko aragira ibiharuro kugira bige ingene banyaga abantu. Kandi umwana rero nawe birorosha, kuko abantu twese abana barakunda dekado. Abana barakunda amakado. Dorabe umwana iyo afise nk'umuntu aje aramuha ibombo, yo aramukunda cyane. Ariko umuntu amaze gukura ntabagikangwa n'ibyo, araba ibintu vy'ikimazi. Rero n'abana mu mpwemu baranezerwa n'ibitangaza, baranezerwa n'utuntu n'amapromese baronka. Ariko umaze gukura abavuga ngo jewe
ndasenga kugira ngo ubwami bw'Imana bwagu, ubwami bwa papa bwagu, ndasenga kugira ngo ibintu byo kwa papa bimere neza, ntagira ibijagarara gauche à droite, ndabitunganye nk'umwana akuze. Murakoze cyane. Mwavuze mwo gusenga cyane, umva nobabaza kino kibazo kivuga gutyo. Umwana amaze kumenya neza son identité icari mu muryango canke muri Kristo, novuga mu bwami bw'Imana, n'ubutarabimenya, iyo basenze Imana bose ikabaha oya, oya, utaratora identité yiwe canke utarimenya ayakira oya gute? Uwayitoye nawe akimenya, akamenya icari mu bwami bw'Imana, iyo Imana imubwiye oya ayakira gute? Ukiri umwana, iyo umubwiye oya urumva evidemment arababara, kandi hariho n'abaforsa kugira ngo bicire inzira, sivyo? Ndibuka ntuzeye uye Baramu, igihe Baraki yamusaba ngo aje kumuvumira abanyisirayeli, Imana yaramubwiye ati ntugende, burya bwoko ntibuvumika. Mugabo kubera Baraki amapromese yariko aramuha, amubwira ati nzoguha icubahiro, nzoguha ibi n'ibintu, yumva nyene ubutunzi yemerewe ni bwinshi, araforosa guma forosa Imana iramubwira ngo genda. Urumva? Kubera ariko arinsista, aragenda. Mugabo ashitse mu nzira, marayika w'Uhoraho yihishurira indogoba, ariko we kubera amaso yarahumye ntiyabona indogoba, ntiyabona umumarayika. Indogoba ikagerageza ukwepa uyo mumarayika, ariko ubundi akaguma ariko arayikubita. Marayika arasubira hamira kevya, iraparvena kurengana. Mugabo ishitse imbere arasubira arayikubita, marayika noneho arabara inzira kuko yari yaga, arabara inzira. Hanyuma ikirate birafukama, ikiranate biravuga ati mbega wewe aho wankubitiye hari umunsi je nari bwakugabire. Ana hindogo bivuga ati aho wankubitiye ntari gihe je nari bwakugabire. Hama ngo ikiramwugurura amaso, Imana iramwugurura amaso, arabona marayika. Kiramubwira ati genda, ariko uzira umuziro, ntihagire ijambo na rimwe batura kuri bajya abantu. Yaragiye arabahezagira, uriko uravyumva? Rero abana banezerwa n'ibintu, ariko umwana akuze aravuga ati ko papa nk'iki kintu nuko hari impamvu. Akavuga ati swati ntiharagera ko iki kintu ndakironka canke iki kintu cyombera intambamyejo. Umwana nta na rimwe ababazwa na oya y'umuvyeyi, uko abazi ko iyo oya ari nziza kuri we. Mugabo umwana yamabona ko arenganijwe, umwana yamabona ko arenganijwe, ariko umwana akuze aravuga ati ndategereje, igihe nicagera bimbereye nzobihabwa. Ahubwo wicakora n'igiki, ahubwo akomeza gukora ibyiza, agakomeza kugororoka kugira nezereze umutima wa se abone kumuha bya bindi yashaka. No mu Mana nico kimwe, ico utararonka ntucucika intege, urakomeza gutegereza, urakomeza gushima Imana, urakomeza gukorera Imana kugira ngo byo wifuza ubigereko. Voilà la différence. Murakoze cyane. Abakozi b'Imana bareze abana bataritora canke baguma novuga ngo basa n'abagorana abo bana kenshi, ku buryo uzabumva pastor jewe ndabivuyemo mbere ndagiye mbere hano sinzohagaruka gutyo. Abakozi b'Imana bareze abantu bameze gutyo mu gakiza barabigenza gute kugira ngo abantu babagumane, noneho babigishe gukura no gushika mu gakiza gashitse? Urumva umupasiteri areze nk'abana ba gutyo, rimwe na rimwe haraho nabo nyene ndabimushira ko biva ingene yareze abana. Kuko hariho n'abantu usanga badatoza indero, usanga batagaburira
ifunguro rikwiye abana ribatuma bitora, bituma bamenya inzira bakwiye gufata. Je rimwe na rimwe hari naho ngira n'ubwoba, ugasanga umwana arakijijwe agacaregwa hamwe n'abantu bamaze imyaka 10 na 20 bakabagaburirwa ifunguro rimwe. None uyo mwana arashaka gukura neza, uri kumuha intete kandi yaragikeneye kubanza kunywa amata canke konka amaberebere, ukaca umushikiza ku nyama zirimo amagufa. Rero birasaba ngo umwana akivuka no kumenya ifunguro akwiriye, hama ukagenda uramugaburira ibijanye n'imyaka agezeko, niho umwana akura ari equilibre. Abana benshi mu mashengero nibikuri kubera ifunguro bahawe, pardon, bahawe ifunguro ridakwiye, kandi umwana adafunguye ibikwiye arinda kugwingira. Rero ndumva ngo bakozi b'Imana bakwiye kugwiza inyigisho mu makategori atandukanye, bakagira umwanya wo kwigishwa n'umwanya w'amateraniro. Hariho ishengero rimwe nigeze kubona mu Rwanda, bafise imbere yo kuja mu makirite donc bagira amakirite abiri, iya mbere n'iya kabiri, ariko barafata nk'isaha mu makategori, bakagenda bakaronka inyigisho kuntu ze bagezemo, bakagenda bakabaha inyigisho turemate. N'abaza après-midi barafata nk'isaha yo kwiga. Urumva ko ari ikintu ciza, bituma umwana akura ari equilibre, bituma agira base nziza. Nico numva novuga. Umwana ataronse ifunguro rikwiye évidemment arinda kugwara kwasha yo mu mpwemu. Murakoze cyane. Mbere ko turangiza ikiganiro, nibihe bintu bimeze nk'impano canke nibihe bikoresho mutekereye umuntu mbije kino kiganiro abonye ko mu nzu y'Imana hasengera ntari karabona nyene ibikoresho nkuko avyifuza, mbere nawe ubwiwe arabona ko ntafise uri kamufata ukuboko, nibihe bikoresho mu muhaye canke mu mugira inama gufata bishobora kumufasha gukura mu gakiza akava mu buzima bwo kuba nka ari samuragwa ngo agume ari umwana, ahubwo akure yisanga ari mu buzima bwo kuba akijijwe kandi ahagaze neza? Urumva icyambere numva akwiye cyane reka ndakivuge ku barongozi. Nukuri abantu bagikizwa no kubaronderera inyigisho zijanye n'abantu bagikizwa. Hanyuma ni waba uri mu ishengero ivyo bitabaho, rondera ahandi. Hama ikindi kigira kabiri, senga Imana, usoma ijambo, naho ijambo ry'Imana urisoma utariko uraryumva nta ngorane, usabe uje urasaba mpwemu yera kugira ngo aguhishurire. Uko urisoma uje uragira n'umwete wo kumviriza abavuga butumwa bandi. Kumviriza abavuga butumwa biratuma nawe ukura, kandi ufatanije no gusoma ijambo ry'Imana no gusenga bizotuma nawe ugenda urakira. Naho wumvise inyigisho, hari amaseminaire jurajayo, vyose biva ku nyota n'inzara ufise kugira ngo umenye. Rero numva ari cyo kintu nobatekerera, iyo ufise umwete ukwiga ukurondera, nukuri hariho amashure bigisha inyigisho z'urufatiro, bakaguka inyigisho z'abariko barakura, harahari. Rero bivya ku nyota ufise n'inzara ufise, ariko ukaba ufise inyota yo kumenya. Nukuri Imana nayo hari nabo yigisha, nane tuzi ko arabo yigishiriza nka Paulo
hari uwamwigishije, si Imana yamwigishije, si Yesu yamwigishije ubwiwe. Rero nawe niwagira inyota Yesu azogenda kwihishurira. Yego niko numva nubatekerera. Murakoze cyane, dushimiye bakurikiranye kino kiganiro. Ibiganiro bimeze nk'ibi mu bisanga kuri CANAAN TV, bishobora gufasha umukristo guhaguruka agashikama agakura mu gakiza, kandi umuntu adakura ntanezera. N'umuvyeyi ntanezerwa kurera umwana akaguma ari impfunya mu rugo no mu gakiza. Nuko abakozi b'Imana babona abana baguma ari abana mu gakiza ntibibanezera, ariko biracashoboka dukurikije ibyo umukozi w'Imana amaze kutugira nk'inama. Twizera ko Imana izokomeza guhagurutsa abakristo bahagarara nk'abambasaderi beza, bagahagararira agakiza mu bikorwa bitandukanye. Koko umukristo ahari akagaragara nk'umukristo kugira ngo bikomeze guhesha Imana icyubahiro. Turabashimiye cyane. Urakoze gushima, Imana iguhe umugisha. Amen, amen. Namwe reka durangize dusenga Imana. Mwami Yesu, turagushimira kubw'urukundo n'imbabazi zawe. Tugushimiye kubw'uyu mwanya mwiza waduhaye. Tumaze kumva ingene Samuragwi yakiri umwana bimugora, ugasanga ntashobora kuzezwa ibikomeye. Abakurikiranye ikiganiro harimwo benshi, uyu muntu ariko aratwumva nawe arimwo mu bantu bagiriwe ubuntu bakira amasezerano akomeye, ariko atarashika kubera ko ntibashoboye kuyajeha ngo bamenye uburyo rushobora kwifata. Turabingingiye Imana kugira ngo ukomeze kubafasha, ubungura ubwenge, ubahe gukura. Mwami, ubahe ibibashobora kubahagurutsa gushikama no kuba bakuze mu gakiza. Ubagirire neza, ubiteho mu mpande zose. Icubahiro n'inganji dadi bikomeze bikugarukire mu izina rya Kristo Yesu. Amen.